Tuirini lei lak lai kan um mek a. Hi nga an humhal la, hi ta hun kan zie en ding a nih a. Nakie le kan suklang ding a nih. Hi Tuirini lei lak a nih, Khawruolien le hi Muolmam inkar, Mizoram. Hi khata khuta nga chi dang dang humhal la, chu kan en nuom leiin kan la zuk chawl a, kan zie en ding a nih. Hi Khawruolien le hi Muolmam inkar, Tuirial vadung a nih a. Hi ta nga an um a, hi man khawm an phal naw a, hi mak tak a nih hi khu. Lei lak inthawkin kan zuk hmu a, zie en hrim hrim ei ti hmun kan tia khan kan zie en tum a nih hi. Saw ti nga hai saw nga an na an lien thei a nih, a sen deu nen lang. Khu hi hi nga vawng an khawm nga an nih hi. Saw tiam nga vawng an nih, saw tieng sawn fe a, a mak ve khawp el hi an insawn naw. Ieng nga tak man min man ni maw nga hi. Saw ti nga vawng an nih hi Tuirial. Hi man khawm an phal naw a, a lien deu deu, an lien thei khawp el a, nga hi ieng nga tak man ni ka hriet naw hi. Khu vai nga vawng an nih hi. Saw vai an tam taluo. Ana, ieng tieng pang deu an ni ti maw nga hi reng reng a. An tam taluo hi. Ana, an insawn hmangna ding chu um, ana tui lien pha insawn hmang el naw am a ni maw hi. Insawn hmang chuong naw hi an um el a ni awm chu ti. An lien awm deu maw. Aw. An mawi khawp el, an inhawi khawp el. Hi. Tabitha khawm en nuom hi. Hi video va lak lai sun Tabitha khawm bei nasa. An lien thei. Goldfish an ti chu ti hi. An fak ding thei pekin la chu hung ding a maw, hnai tia. Hi. An lien thei ve. Iemani zat an um an tam ve. 20, 30, 30 hun vel chun um an ti lai khu hin. Khawm a dum. Tuirial am hai phin ti le. E ti ma, color dang um ti lai hin. Tina dum khawm an um an nawm. Tam ta. Hi Tuirial Mizoram. Hi nga an humhal an na. Goldfish. Goldfish an ti hieng hi. Saw vai saw. Khu vai khawm lien thei. Hian an inhawi taluo. Hmu nuom an um hle a nih. Khu lai chu lien ding a nih e. Vlog-na ding ṭha deu i nei ta hi. An lien thei khawp el. Hi, thafan an um taluo. Mana hme ṭawt le khan thafan um lem de hieng kuin. Maw, Tabitha. Ei mana hme ṭawt le khan en an hawi hi te maw. Lo inhawi lem de ni. Numa hme thei ni tia lo. An dik char, ka support top, 100% support. Full support ni top. An nal dan saw en. Nunghak Tabitha mama hi idea nei ṭha thei ma hi. Hi goldfish hai. Chun a dum deu hai khawm an um ang, dang dang, nga chi dang dang khawm an um a nih. Zulu ti la chu ei inhliu kawp thei ding na maw. Hun dang fe ding nei lo hai a hi, vak hi. A san chu a tui inthuk naw leiin, hi lai chau inthuk a maw. Hi lai chau an um deu a hoi, a lien deu hai chu. Ana khawlai inthuka hung a mawn ni ding hi reng reng a hman. An vai a ni hi. A ni a. An phak a ni ding. An la tlawm a ni khi maw. Ana tui. Hnai hi chu. Khawm hnai tin hung. En an hoi taluo tak lem lem hmu la. Hi vai kui an lien thei taluo. An tam fa thei naw ni hai, chips lu thei naw ni ta bi. Eri kui nga vong an ni hi. An tam e. Lai khu hung hnai rawh, an lien thei taluo a dum hai khu. 8:30 zinga Philzar dam a la. Oh. Hme chawt ne kha hi a enkui loin hoi lem a ni ti, thafan an um kha an lien thei hi kha dang dang. Oh, a tam deu lo sup sup. Saw vai nga vong an nih. Tuirial a hin humhal an nih. The largest aquarium a ni hi lai hi. Welcome to my channel. A eng hai hin an suk nal maw? A brown kai muam. Brown kai sin lai hmu lo ding. Oh, hmu lo ding. Chun hi lai hmun transparent ang dawn hi si khong hi. An tam taluo hi. Saw vai saw ni an tam khawp el. Goldfish hai hi an langsar deu a, dum hai an lang bek naw. En nuom bak kela, en nuom seng a nih.